Apa aja gangguan yang lo alamin pada saat itu? Bentuknya orang. Gua sampai kayak kena sirap gitu, Pak. Kan gua tahu gua di rumah itu tuh sendiri gitu. Tapi gua ajak ngobrol, kan bego ya. Ngehnya, ngehnya tuh pas gua ngerasa kan gua sendiri ya di sini. Terus yang awalnya dia berdiri gitu di pintu ngelengosnya gitu, merinding gitu. Ngelengos. Dan gua baru sadar apa yang gua omongin tuh ternyata cuma bayangan hitam gitu, terus tapi geser gitu. Tapi lo ajak ngobrol. Iya. Pas ngobrolnya nyambung. Apa Iya, yang lo obrol? obrolan apa? Di mata gua tuh itu tuh saudara gua. Apa yang lo obrol? Ya kayak tumben lu main lu kesini lu gitu. Karena yang diwujudkan itu Saudara gua yang seangkatan sama gua yang emang kuliah juga di Unpar, yang kadang-kadang dia suka main ke situ buat temenin gua minta tolong kayak temenin dong gitu. Gua pulang kampus gitu. Lama ngobrolnya, Us? Gua nggak, ya namanya juga orang begitu nggak ngerti gua berapa lamanya nggak ngerti Pak. Cuman gua ngobrol kayak, terus gua tidak mempertanyakan kenapa dia tidak duduk di sofa gitu.